صاد Сөздүн башында, صا сөздүн ортосунда, صي сөздүн аягында. صو أص إص أص نص رو نصر صا بابا صبابا قصر قصر أنقص أنقص صفر صفر صمل صمل يصبر يصبر فصل فصل نصبت نصبت صهر صهر نصفه نصفه تبصر تبصر مصرف مصرف وأصبر وأصبر يصلون يصلون صم صم صلي صلي صرفي صرفي مصيف مصيف مصمم مصمم صاد Тамгасы жоон тамгаларга кирет. Тыбыш тил арткы таңдайга көтөрүлүп, учу астыңкы маңдай тиштердин түбүнө жакындаганда пайда болот. سين زا صاد Тамгаларынын махражы бир жерден чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون أن жана ميم إما калкала тамгалары أب أقى أطى أج أد аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را قا صا طا خا غا ضا ظا